Thuvar tawi. I kawppui nuom si lo, lungril kik ngai naw la. A san chu lungril natna hi damdawi a vang em lei a nih. Mani inngaisang le chan tawka buoi inti ve ngai lo chu a bik an intaka tlawmna nun nei harsa an ti hlak. Mi ringum lo le, mi ler le, mi dukdak lo le, pakhata lungawi thei lo le, hmangaina tak tak nei thei ngai lo hai chu mi suol, mi ṭha lo le, inpak um lo le, mi lungril na taka cancer siemtu an ni hrim hrim hlak a nih. Setan lungril le hril hme inla khawm inkhel chuong naw nih. Ṭhe nuom si lo, ngaisak bawk si lo, midang ta dingin phal bawk si lo, dawt chuong si lo, mi kawp chu poi ti chuong bawk lo, inhril ringum thei vieu si, mi hlem chu poisakna nei chuong ṭhak lo, a ruk takin midang bik nei zing bawk si, maksan dingin hang um sienla, ngaidam inhni nawk bawk siin, thaw ta lo dinga thutiem nawk bawk siin, zawm chuong bawk si lo. Hmangaina hi film star a ni naw a, thutak a ni lem. Ka lawm e.